Hey, my people. Pastor Juliana don do am again o, my people. This time around, hey, dem don give am fire to fire, my people. Una dey see am? Una dey see am? Juliana wan dey use reverse psychology o, my people. For us o, my people. He too, he wan prove say yes o, say he too sef, say he too sabi, he sabi this pastoral business. Say he too sabi give prophecy, my people. Now, e don go give the one wey be say people now don dey attack am. Juliana talk for one of im post to my people, say he dey get one feeling. Say e be like say maybe dem go beat Super Eagles of Nigeria, my people. Una dey see am, hey, wahala. Na him people begin to face am, begin dey lambast am o, say how you go take talk that kind thing? Say see person wey dey call himself man of God, wey be say na evil now e don begin dey see now for him own prophecy. Say other men of God, say dem dey give better better prophecy. Say Juliana now, him own na to dey give, you know, fake fake and evil prophecy, my people. Una dey see am? Dem come dey talk say this one wey be say Juliana come dey talk say he dey feel say he wan, you know, beat Super Eagles. Say he dey feel like that. Say why can't Juliana come out if he wan give prophecy, make he give am straightforward? Which one come be say he dey feel say maybe dem go beat Super Eagles? Una dey see am? Say Juliana, say na confirm scam o, my people. Say this guy just dey do everything. Make sure no be like say he too, he no dey there. Una dey see am? He wan come dey use reverse psychology now, you know. They wan dey give, you know, one side prophecy. So that in case the thing backfire now, you know, so that people no go drag am say, "Yeah, shebi na him talk am." Now he don think now say wetin he fit talk o, say e be like say e don tey wey people talk about am o, my people. Now na Super Eagles of Nigeria now he wan take shine, my people. Una dey see am? Hey, my people. And una trust now. Na him people begin dey give am gbas gbos say for him life, say make he no ever try that thing, that rough play wey he wan play. Make he no ever try am again. Say make he face him church. Say nothing concern am with AFCON o, my people. Una dey see am? Say how AFCON and pastoral business take relate, my people. Say Juliana, say this guy, say na true true, say this guy get confirm problem. Say this guy now don leave pastoral business now. Wan dey use, you know, him own bad luck now. Wan take use am rob Super Eagles of Nigeria. Una dey see am? Hey, wahala. Now people now don dey para. Say why be say Juliana cannot just stay quiet for a while? This guy must sha look for something to say. Wey be say people, you know, go just dey, you know, dey give am water water like this. Every right center, my people. Every corner. Dem even dey talk say this guy now, he wan use him own bad luck now, wey, you know, wey juju don give am. He wan use am now rob Super Eagles of Nigeria. Before una know now, God forbid, make Super Eagles no lose o, my people. Tomorrow now, when we talk say this guy na confused person. Some people no dey believe this thing wey we dey talk. Una dey see am? Juliana wey call himself man of God, he never come out, he no wan come out straight, come prophesy say whether Super Eagles, whether they go win abi they go lose. He wan dey use, you know, sense for people so that he no go come, you know, under attack in case if anything happen. Una dey see am? That is to tell you say all those people wey dey talk say dem dey see miracle from Juliana church, all those things are staged miracle. They are all lies. Everything na just, you know, propaganda. Make e no be like say Juliana too no dey there. You know, they just dey use all those things just dey hype him church. So that, you know, they go fit see whether they fit, you know, use and hold, you know, all these gullible people wey be say, all these, you know, him gullible followers wey be say they no know their left from their right. That's why when I say somebody wey be say he just start church, e never tey, they don already dey do miracle for him church. Somebody don already dey give testimony, say, yeah, say she felt this one, say she got healed, all these things. Say na just set up. Say this guy na confirm scam. He wan use him scam now, begin am. He wan begin dey use scam now, dey scam people. Now he wan use Super Eagles now shine. So that in case, so if anything happen, you come come out, come dey brag, say, yeah, shebi him talk am. Say indeed, say God dey use am, all those things. Wey be say people don already know as e dey go. Now as he talk that thing now, shebi everybody now don dey fire am, say na lie. Say make this guy stop dey use God, you know, dey lie. Say this guy, say he too dey lie. Say if he wan lie, make he lie by himself. Make e no be say, make e no dey call the name of God in vain. For all this him lie wey he dey lie up and down. Una dey see am? Now tomorrow now, Juliana go come out now, come dey cap shit. Come dey cap, say God said, say this is what God told him about. And everything na lie. Na anything wey just minister to him mind like this, Juliana go come and come dey type. You go think say maybe na God dey speak to am. Una dey see am? Make Onana comot body for where Super Eagles of Nigeria dey o. Make Onana do im pastoral business. Which one concern Onana with football? Shey Onana now wan leave pastoral business now, join football? Because me, I no understand. Because this guy now is so, so confused. You know, na anywhere wey be say e dey hot now for money, this guy just dey enter. Una dey see am? Say now, e wan enter football again. E don leave pastoral work o. Now, e is about entering football. Una dey see am? Now, e wan dey give stats now for football. Make e leave pastoral business, face soccer. If na the thing wey e like be that, make e face pastoral business. Make e leave am, face soccer wey be say e eye don already dey chook am now, because we already know say na jack of all trade, master of none. Na anyone wey be say e see say, ah, e be like say this one dey hot, e go chook im neck enter. Whether im neck go break inside o, e no even concern am. Una dey see am? My beautiful people, abeg, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. Una dey see am? Eh? And as e dey do all this thing now, im mommy G.O now no go tell am say, ah, comot body for AFCON o, before dem drag you into pieces o. Im mommy G.O no go tell am. Eh? Person wey dey claim say he love Juliana. How can you claim say you love person and you cannot give the person advice since say the person dey under your roof? Because when Juliana dey with Queen May, Juliana no dey misbehave like that. At least Queen May dey call am to order. But now wey be say e don comot now from Queen May hand. E don land for Juju hand now. Make Juju try dey tell Juliana the truth. But since say she too sef na olodo, she no sabi anything. How she wan take advise Juliana, my people? Una dey see am? Until this guy reduce himself to the price of biscuit, na that time im mind go come down. Because he thinks all these things na wey he dey do, say he's trying to be relevant. By the time wey everybody now go forget am, im eye now go clear. Una dey see am? Hey, wahala o.